Oke, pengobatan ngorok versi bujang ayam farm. Ada banyak versi yang udah saya jalani semua. Terkadang saya pakai semua. Tergantung bawaan ayamnya, Mas. Ayam ngorok, apalagi musim penghujan seperti sekarang, itu sangat rentan ngorok. Jadi, kalau saya sekarang udah sering saya pakai itu saya suntik tisinol. Saya suntik tisinol ayam itu. Karena tisinol itu khusus untuk pengobatan infeksi saluran nafas. Nah, gitu. Kalau nggak mau pakai tisinol, pakai tetraklor bisa. Kalau pakai tetraklor, biasanya kalau saya itu ditaburkan ke dalam rongga mulutnya, jangan pakai kapsul tapi ditaburkan. Biarkan dia bersin-bersin itu. Diamin aja. Biasanya 3 hari udah sembuh dia kalau ditaburkan itu. Nggak tahu juga saya, padahal secara logika saya tetraklor itu harus diserap oleh tubuh dulu biar bisa jadi obat. Bukan karena kena lendirnya. Tapi ada juga analisa saya karena tetraklor tadi bubuk yang pahit terus dimasukkan dalam rongga mulutnya, itu membantu ayam mengeluarkan lendir. Karena apa? Bila kita menggigit sesuatu yang pahit, pasti lendir kita akan cair dan ingin berludah terus. Gitu. Begitupun ayam secara logika saya. Tapi kalau secara antibiotiknya ya tetap harus diserap oleh tubuh dulu. Jadi pengobatan itu pernah sering saya lakukan, dulu sering saya lakukan, kadang-kadang sekarang masih saya lakukan. Itu ditaburkan pakai tetraklor, taburkan di rongga mulutnya. Bisa pakai tetraklor. Mau lebih bagus lagi pakai Magic SN ya, produk Sasana Ngapa. Ya, Magic SN warna biru. Itu ditaburkan ke rongga mulutnya pagi dan sore hari. Biasanya 3 hari kelar itu ngorok. Nah, jadi gampang. Mau pakai tetraklor bisa, mau pakai doxypet juga bisa, taburin aja. Kalau mau dicampur air minumnya juga boleh doxypet. Nah, gitu banyak kok obat pengobatan ngorok-ngorok ini banyak. Tapi yang paling ampuh itu kalau dari obat antibiotik bubuk itu saya pakai tetraklor dan Magic SN itu. Tetraklor atau Magic SN bukan dicampur ya. Tapi ditaburkan ke dalam rongga mulutnya. Itu yang paling ampuh. Kemudian suntik tisinol itu ampuh juga kalau saya yang sering saya pakai. Oke, itu aja tips pengobatan ngorok versi bujang ayam farm. Terima kasih.